Республикань оштнесэ ды велетнесэ поладовить кеврунготнень стявтоматне, масторонок ванстыця откертнень а стувтомга. Юрий Цыганов специальной военной операциянь ушмандонть ледстнематне ней вансты Покш Березникбуень Парынзэлесэ мемориалось. Парынзэлень куншкакуросо те кеврунгонть стявтсть велень эрицятнень вийсэ. Откерест ланга ледстнеманть ванстомга. Неть куротнесэ Юрий Цыганов кассь, тесэ кемекставсь обуцязо ды иеде иес виевгадсь тиринь масторонтень вечкемазо. Цёрась пек ульнесь вадря, пек спортивный, вишка порасто крепкий. Мон думан, сон уже содась, что карми служамо. И кода прядызе школанзо, Юрий Александрович понгсь погранвойска на границу, служась в Афганистанце. Юрий Цыганов кирдинзе Афганистансо партизанонь войнань весе стакачитнень. Чить ды веть эрявсь кирдемс вановтонть пштистэ. Эрьва кевень ды куракшонть удало а улиндеряй леднемапель марто кекшезь душман. Погонесь леднема аловгак, вастневсь ятнэнь марто. Велявтсь наградадо пешксе мештесэ. Участвовал ламо операциясо. Мон повнян сынь, кода сон сась армиясто, тельня. Вот, здорово истямо, значит, весь лангозонзо ванынек, кодамо цёрась крепкий. Вот, общительный ульнесь, мель роботась Саранскойсэ. Специальной военной операциянь васенце ковнестэ тусь передовойс эсь мелензэ коряс. Эсь шумбрачинь апак вансто топавтсь боевой кармавтоматнень. Подвигензэ ланга кортыть награданзо. Сынст артызь кеврунгонть лангс откеренть фотографиянть ваксс. Ютазь иестэ Артёмовско шало кежей тюрематнесэ изнямонть малавгавтомга максызе эрямонзо. Вот истя получилось, что сон максызе жизнянзо минекис и минек велень землякне. Сонзэ ланга помнить и всегда, значит, кортыть вадрясто, отзывт вадрясто ёвтнить ланганзо. Зярдо Парынзэлесь сась стака кулясь, эрицятне прасть ве мельс. Топавтомс важодема Юрий Цыганов откеренть лемензэ эрямопингес совавтомга. С уважением от земляков памятник тензэ, значит, путыник. Вот. Проводили в честь него уже соревнования тесэ Дом культуры сакшность миненек лия районсто, эйкакшт сакшность. Кеврунгонтень кись а ёми тикше касовкс потс, кемекстыть велень эрицятне. Арсеви ютавтнемс мемориалонть вакссо тиринь масторонтень вечкемантень алтазь покшчить. Екатерина Евстигнеева, Сергей Надин, Кулят.